Sibangani. Ugqibela kwam besingabangani kanti undizondani? Okanye khawundixelele kum ufunani? Okungenani thetha, thetha nam ndiza kumamela. Kum yintoni le uyithandayo? Sikhule siqubha sonke kulo mthombo wegazi. Umntu simnika ithemba lokuphila. Sibadibanisile bekhula bengazani ukuba bangabantwana begazi. Owu sana olungakhaliyo lufele embelekweni. Intswelo kunye neemfuno zam bezisaziwa nguwe njengoko ndisazezakho. Kula malungu njengoko ndisazezakho, uyabona isila senkukhu konyanisiwe xa kusithiwa sibonakala mhla kugquthayo. Namhlanje ndisibonile isityebamva ubekhe sanqola intaba, ndisibona ngokuba nekratshi, into ehleli nje ithwele umlomo. Kutheni unje? Khawundixelele, yintoni le siyibangayo? Thetha nam, ndiza kunika indlebe. Zolo oku, eyinqweme lenkawu besilidla sobabini, xa kunamhla xa sinengxabano ufaka umntu wesithathu, kanti nibusapho bobungqina. Zingasuzelana zityebile, ingqondo icaphukile, uzixolisa ngelithi kuyoze kube mhlophe nasebusweni benkawu. Litsho line nasentlango. Ndanele, ndanele kukufana mthanyana ukuba ndiyayalezela. Imbila yawuswela umsila, ndawufana nayo ke kum seyifana nomzekelo. Njengembila umsila ndiza kuwuswela, lo mzimba udiniwe, ndidiniwe mna ukusebenzela wena nomzimba wakho ongenambulelo, njengoba uzixelele ukuba xa unoma umhlaba ungama, ungashiya lo mzimba bhu phantsi udilike ngawo kuphele. Ubuyazi ukuba mna njengengqondo xa ndinokuduka ndingayizama indlela yokunyuka lo mzimba ndiwubonele ezantsi, ndikwenza intlekisa okwangoku ndisakuteketisa, ndive xa ndithetha njengoko ufuna nawe ndikumamele. Nam ndingaphuma kulo mzimba ndiwushiwile iqokobhe, ingqondo yam ndiyiboleke bafuna ukuyisebenzisa bhetele. Wena ndikucholisa amaphepha bhetele. Yiloo nto oyifunayo. Bendikhe ndabuza intliziyo sibangani kulo mzimba, sobabini sinendima esiyidlalayo. Xa ndinokuphuma kweli qokobhe lomzimba unamabhongo ngalo, nawe kunganzima ukuba uyiphile le mpilo uyifunayo. Sibangani okungenani kum ufunani? Njengale ngqondo ndidiniwe ukusebenzela wena kuba akho nto undivuza ngayo. Xa ndinokuthatha isigqibo sokuphuma kulo mzimba, akho nto unoyenza bhetele ngaphandle kwam. Yeka le nto yakho yomane undirhorhisa. Sibangani sobabini, singabantwana begazi. Thetha nam ntliziyo, ndiza kumamela. Akho nto yodlula ukusebenzisana khona ukuze lo mzimba uza kuhlala uphilile. Sibangani, lo mzimba uyazidinga ntliziyo. Ndithetha nawe okwangoku ndisateketisa, ndithanda nam ndingakwenzi ntlekisa. Inqweme lenkawu zolo oku besilitya sobabini xa kunamhla ufaka ilungu lesithathu kanti obu bungqina nibusaphi? Masihlale phantsi mntakwethu njengabantu abazalwa kunye, iingxaki zethu sizilungise, izisombululo zilapha kuthi. Ndiyakucebisa khawuyeke amabhongo nokuzixelela. Uyandidinga njengoko nam ndikudinga. Kule ndlela masisebenzisane. Ndityhila iintsingiselo ezifihlakeleyo, Nkosi.